Arts et Culture de Montréal, neɣ taẓuri d yidles n temdint n Montréal, ad ken-id-teɛreḍ ɣer yiwet n tmeɣra s wazal-is, lakked ucennay Boubaker. Ass n ssebt 23 di décembre ɣef 8 n tmeddit di la salle Le Château i d-yezgan di 6956 rue Saint-Denis, Montréal. I lbiɛ d uḥerri imukan, Café Tikjda, Salon de coiffure Zina, Restaurant Bel Air. Zid n yisallen, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem ɣer le 514 224 45 97. Ttiɛad d ucennay Boubaker d tagnit ad temlil tasa d way turew, wa ad yezhu s kra n wikxaqen. Ilit-d gar-aneɣ.